Ахацамҩа ҳгәыԥ ахьӡала иудаҳныҳәалоит уи аиааира, нас иузеиӷьаҳшьоит ақәҿиара. Ҳара ҳашьхацамҩа убас иҟоуп, ачынуаа ҭаҳхӡом, амҩа ҩадарақәа роуп иҭаҳхуа, убри аҟынтә иаҳҭахуп уаҩԥсык иаҳасаб ала, азанааҭ аганахьала уҭаҳхыр. Ибзиара шәымазеит. Насгьы аԥсуара азакәанқәа инарықәыршәаны, аԥсуараҿы акырӡа еиҳабу иоуп шәара ҳәа изырҳәо, ҳара иахьа уара ҳәа ҳҳәар, рацәак угәы ҳзынхаӡом, усума? Ааи. Зегь раԥхьаӡа иргыланы, уара Аԥсны Ахадарахьы аиааира угеит, избан акәзар, сгәы иаанагоит уара агәра угон ҳәа. Убри аус уара агәра ануга, ажәларгьы агәра ргеит. Иахьа агәра угома, ҳаԥсадгьыл ԥхьаҟа ицар ауеит, еизҳазыӷьар ҟалоит ҳәа? Агәра сымгозҭгьы, ари аҩыза аҭагылазаашьа ҟалап ҳәа сгәы иаанагаӡомызт. Избан акәзар, ҳарҭ ҳауаажәлар ирҭахуп аиҭакрақәа, дара рыдагь ԥсыхәа ҳамаӡам. Са сыгәрагара мацара азыҳәан аиҭакрақәа ҟалоит ҳәа сгәы иаанагаӡом. Исыдгыло иахьа ауааԥсыра, ҳажәлар зегьы еилых ҟамҵакәа, агәра ҳгар, аиҭакрақәа рыда ԥсыхәа шҳамам, сгәы иаанагоит, зегь рыла ҳусқәа маншәалахоит. Аиҭакрақәа ус иара ауаагьы, акадрқәагьы ирыдҳәалоуп, иахьа зегь раҳа ауаа ргәы зырхыҭхыҭуа зҵаароуп. Убри нас уажәы ҳа ҳаиамарџьақәа ҳәа иаразнак иааԥҵәаны шәалаго, мамзаргьы уара ишуҟазшьоу еиԥш хәыҷы-хәыҷыла иҭҵааны, умыццакӡакәа акәу, ишԥамҩаԥыжәго аиҭакрақәа, ажәлар мыргәаҟӡакәа акәу, иаразнак ирылсыртә еиԥш? Акадр ԥсахрақәа ажәлар рыргәаҟра ахьа сгәы иаанагоит, ус амаӡам. Акадр аԥсахра уи зызку асистема уаҩҵас аус аурц, ажәларгьы ирыхәарц ҳәа иаҭахуп урҭ аԥсахрақәа, избан акәзар, аамҭа иара иаҳәоит, абарҭ аиҭакрақәа ҟамлар ада ԥсыхәа шамам. Аха уи иаанагаӡом рызегьы еиԥхьытта Аԥсны иалаҳҵоит ҳәа. Иҟоу аҭагылазаашьа иара уажәраанӡа иаԥаҳҵоз, ҳара иҟаҳҵоз ааԥхьарақәа аиҳабыра рахь рыла уаҵәгьы амҩа ҳақәларц ҳҭахуп. Рызегьы аԥышәа змоу, адырра змоу, аус иацхраауа, аус зхы бзианы иаазырԥшхьоу рызегьы апартиатә хеилакқәа анахь иҟоу роуп, арахь иҟоу роуп, рызегь ааидыргыланы аус ҳуртә еиԥш иҟаҳҵап. Даҽакала ԥсыхәа ҳамаӡам, даҽакала знеишьагь ҳамаӡам азин. Апартиа уара аӡәаӡәала, хәыҷы-хәыҷыла, аӡәаӡәала иҭеиуа, аӡәаӡәала еидкыло, сгәы иаанагоит, иӷәӷәаз апартиа ԥуҵәеит ҳәа, аринахысгьы уахылаԥшуама абри уара упартиа? Ааи, сара ари алхрақәа рышьҭахь иара апартиа ахадара аус аҿы уаҟа сшыҟамло, уи азакәан ишаҳәо ала ҳақәныҟәароуп, зегьы ирдыргәышьоит, аха апартиа иҟанаҵаз уажәраанӡа аусқәа уаҵәы иҟанаҵаран иҟоу рыҟны даҭахуп ауаҩы, рызегь абри еидкылан, рызегь абарҭ аусқәа рынагӡара. Уи иаанагаӡом апартиа сара мацара исыдгыло, апартиа иаҳәалароуп аиаша. Ҳарҭ ҳазҿу аус аҟны, аҳәынҭқарра ргылара аҟны ҳахьиашам, шәиашам ҳәа анаҳәо, ианаҭаххо иоппозициангьы, ианаҭаххо иудгылангьы, ианаҭаххо ажәлар ирывагылан, аиҳабырагьы ирывагылан, абарҭ аусқәа рынагӡара аҟны ахы аанарԥшыртә еиԥш. Иаҳҳәап, оппозициа азҵаара. Оппозициа ҟамлакәа ҟалаӡом рҳәоит шьоукы, шьоукы ирҳәоит, ажурналистцәа азин рыманы ирҭаху рҳәо иахьыҟоу ауаажәлар рҿы оппозициа ҟамларгьы ауеит ҳәа. Уара ушԥазхәыцуеи? Оппозициагьы ыҟазароуп. Ажурналистгьы иара игәаанагара иаартны иҳәартә еиԥш аҭагылазаашьа имазароуп. Аха оппозициагьы, аҳәынҭқарратә структурақәагьы, ажурналистцәагьы рызегьы рус акны иҟазароуп. Аҳәынҭқарра ҵызшәаауа ҭагылазаашьа ҟамлароуп. Иахьа нас, иаҳҳәап, иҟоуп ус еиԥш, аруаа ыҟоуп, амилициа ыҟоуп, даҽа шьоукы ыҟоуп, аха иҟоуп аҟазара ауаагьы. Урҭ зны-зынла даҽакала ихәыцуеит, даҽакала ирбоит, иаҳа хақәиҭра рхы ианарҭо ыҟоуп, аиҿагыларақәа аныҟоу ыҟоуп, нас усҟак иуадаҩымзаргьы. Урҭ ҳарцәымшәалароуп. Иаартны ҳаидтәалан ҳаицәажәан, уаҩҵас дара ргәаанагара адәы аҟны акәымкәан, уара уҿаԥхьа ирҳәо рҿынархар, сгәы иаанагоит, иара дызусҭазаалакгьы аиҳабыра рҿы иҟоугьы дазымхәыцыр ада ԥсыхәа имоуа дҟалоит. Иахьиашоу, аиаша уадгылан урыцныҟәароуп. Иахьиашам, абра абас акәым, абри ауп ҳарҭ, ҳара иахьа аҭагылазаашьа аниаҳбо ҳәа нараҳәан, иазааго, иахьахәҭоу абарҭ аусқәа рынагӡараҿы даргьы науваргылан аус еицаҳуаҭәеишәа иҟаҳҵароуп. Иҟоуп асовет мчра иааӡаз, ҳаргьы ҳанызлоу, иҟоуп аҿар уи ззымдыруа, иҟоуп занааҭ бзианы издыруа, иҟоуп гәыкала аҳәынҭқарра аус азызур зҭахыз, аха ззанааҭ усҟак ихагалам, урҭқәа зегьы реиҿагыларақәагьы ҟалоит, ҳәарада. Ну, са иахьынӡеилыскаауа, иара асовет мч аныҟазгьы, иаҳзаанажьыз абзиагьы ыҟоуп, ацәгьагьы ыҟоуп. Рызегь, абарҭ зегьы дырны уаҩҵас, иацтәи аԥышәа змаз аҳәынҭқарра аргылараҿы, иахьа аҿар игылоу, абарҭ рызегьы уаҩҵас ахархәара аҭан, аидгылара аус аҟны ҳҿынаҳхар, аконфликт ҟамҵакәан, иацтәи, иахьатәи ҳәа абарҭ, иахьатәи аҿари, иацтәи аԥышәа змоу асовет мчы аан аус зуаз ауааԥсыреи, сгәы иаанагоит, иаҳагьы дара-дара хеибарҭәаауа, дара рдыррақәа еиҵырхыраан, ҳҳәынҭқарра ахаҿԥшрагьы, иара аҩныҵҟатәи аҭагылазаашьагьы даҽакала ишыҟало. Уара Аԥсны Ахада рахьы уааира иақәшәеит Аԥсны аҳәынҭқарра иҵегь аҽарҭбаара. Сара сызҿу, аԥсуа диаспора Ҭырқәтәыла абжьыҭира иалагеит, рыбжьы рҭиит, зегьы ирбеит уаҟа адепутат, Ҭырқәтәылатәи адепутат, иара даԥсуоуп, Тасқәач-иԥа, аурна игәыдыҳәҳәаланы, убасҟак, нас ихьчаны дадтәалан, даара ԥыҭҩык еиднакылеит, аринахысгьы дареи ҳареи иаҳа, сара сызҿу ацара-аара мацара акәымкәа, аусура аганахьалагьы аԥсуа ҳәынҭқарра иалархәны, избан акәзар, ҳа ҳҳәынҭқарра лахьынҵагьы рыӡбалоит шьҭа, акыр шәгәы иҭоума? Алхрақәа рҿы уаҟа, аиаша азыҳәан, ҳарҭ ара ҳкоманда иааира шаҳгаз мҩашьо иҟоуп, аха иара ҳмиааиӡакәангьы даҽаӡә диааизаргьы, ииааиз аԥсуа милаҭ роуп. Избан акәзар, уи аԥхьатәи шьаҿоуп. Уи аԥхьатәи ашьаҿа абри ҳхьыԥшымрахь ҳназго усуп. Иара Ҭырқәтәыла аганахьалагьы. Уи иаарласны иҟамло шусу ҳдыргәышьоит, аха иара абри имҩаԥыргаз уаҟа ҳауаажәлар рхылҵышьҭра аусқәа иаадырԥшуеит ҳажәлар шаӡәыку, ҳажәлар ишырҭаху ҳарҭ абрахь рырхынҳәра, абрахь ишахәҭоу ҳаизыҟазаара иҵегь ашьҭыхра, аусқәа рымҩаԥгара. Ишахәҭоу ҳаргьы хаҭала даҽакала ҳшырзныҟәаша. Иаҳҳәоит адаптациа ҳҳәоит, аҿар рыдгылара ҳҳәоит, абизнес алагалара ҳҳәоит, аха урҭ зегьы жәақәоуп. Ажәада аус нагӡатәуп. Аус аныҟала, иара ҳарҭ ҳаҩныҵҟагьы, абри адемографиатә ҭагылазаашьа ҳзыхцәажәо, ҳзыхӡыӡаауа, ҳарҭ иара ҳшәарҭадаратә усқәа, арҭ рызегьы еидҳәалоу зҵаарақәахоит. Сгәы иаанагоит, абарҭ аусқәа уаҟа иаадырԥшыз, аԥсуаа рылахьынҵа аԥхьатәи аусқәа зыӡбо ишыҟоу. Даҽакала уаҳа неишьагьы шҳамам. Уажәы Аԥсны аԥхьаҟатәи аԥеиԥш аусқәа ҳазлаго анырҳәо, зегь раԥхьаӡа иргылан ақыҭанхамҩа ҳҳәоит. Ақыҭанхамҩа инадҳәалангьы иҟалома убас еиԥш еиҿкаарак, џьара усурҭак ауаа неины аус уны аԥара ахьдырҳаша абраҟа Аԥсынтәыла, изалшома абри шықәсык, ҩышықәса рыҩныҵҟала? Шықәсык, ҩышықәса рыҩныҵҟала зегь ишәҭыкакаҷны иҟалоит ҳәа ҳҳәар, ҳажәлар ҳжьоит. Аха амҩа ҳақәлароуп абри аҭагылазаашьа аҽаԥсахырц азыҳәан. Иҳамоуп уи аҩыза аҭагылазаашьа, иҟоуп уи аҩыза аҭагылазаашьа, афинанс аганахьалоума, Иара ҳарҭ Урыстәылеи ҳареи ҳаизыҟазаашьа азы имҩаԥысуа абарҭ азҵаарақәа рҿы уаҩҵас аус ҳзарур, агәра згоит ҳқыҭанхамҩа даҽакала ахаҿыԥшра шыҟало. Ҳааҟәымҵӡакәан ҳанахцәажәо, уа ауп ҳабызшәа ахьыҟоу, уа ауп ҳҵасқәа реиқәырхаратә усқәа ахьыҟоу ҳәа ҳаналацәажәо, уи цәажәараны иаанымхарц азыҳәан, иахьа абизнес маҷ ҳҳәеит, абжьаратәи бизнес ҳҳәеит, ақыҭанхамҩа иазоурыжьуа аԥара абиуџьет аганахьала ҳааҟәымҵӡакәан ҳахцәажәон, 50 миллион, 60 миллион қыҭак уаҩҵас иургыларц азыҳәан, ишьақәургыларц азыҳәан иазхаӡом. Ҳара ҳқыҭақәа зегь абри аԥароуп иазоурыжьуаз. Ақыҭақәа иахьа уаҩҵас иҿиарц азыҳәан, уаҩҵас еизҳарц азыҳәан, ҳара иҳамоу ацхыраара Урыстәыла аганахьала уаҩҵас инҭҵааны, иҵегь акырӡа, акырӡа иацҵаны аԥара азоужьтәуп. Аԥара аназоуҳажь, иара аҩныҵҟа ақыҭа аҟны имҩаԥысуа аусқәа, аекономика иадҳәало, аинфраструктура, ақыҭа уаҩҵас ахаҿыԥшра аазырԥшуа амҩақәа, аӡымҩангагақәа, афымцалашара, ашкол, акультуратә ҭагылазаашьа, агәыбзиарахьчаратә структурақәа ақыҭа аҟны иҟазаарын ҳәа иаҳаԥхьаӡо рызегь шьақәыргылатәуп. Убысҟаноуп ақыҭа даҽак ала ианыҟало, даҽак хаҿԥшрак анаиоуа. Ақыҭа аҟынтәи иахьа иаауа аҿар, абри зегь уаҟа ианроу, уа иаанхоит, уа даҽакала рыԥсҭазаара ҟалоит. Аҿар ҳрыцхраароуп ақыҭа аҟны. Нас убысҟаноуп даҽакала рыԥсҭазаара ақыҭа аҟны ианыҟоу. Аԥсуаа ирҳәоит, азакәан анагӡара ҳцәыуадаҩуп ҳәа, аха сгәы иаанагоит, атәым закәан, ҳара ҳзакәан нагӡаны иаҳзышьақәыргылар, иаҳа ҳзымариахап ҳәа, еилаҳамгалартә еиԥш. Уара депутатк иҳасабала, угәы иҭыхо, иузынамыгӡаз ҳәа акыр ыҟоума, убри азакәан аԥҵара аганахьала? Исзынамыгӡаз аауп, ирацәаӡоуп. Аха сгәы иаанагоит, уи апарламент аҟны иҟоу иахьа иалахәу адепутатцәа иҟарҵаша маҷӡам. Уи акоррупциа аганахьалоума? Иара ҳамҩа аҟны имҩаԥысуа иахьа ахҭысқәа роума ирызку азҵаарақәа? Анаркотик маҭәашьарқәа рпроблемоума? Абарҭ рызегьы иҟаҵатәу маҷӡам. Аекономика, иара аекономика аиқәыршәара азҵаарақәа рҿы иаҭахуп азакәан ҷыдақәагьы. Рызегьы абарҭ зегьы иацныҟәатәуп. Сгәы иаанагоит, иахьа ахадара аҟны иҟоу ҳауаажәлар ҳа ҳакәу, даҽаӡә иакәу, дызусҭазаалак иҟалалакгьы, апарламенти Аԥсны аиҳабыреи уаҩҵас рҳәоу еиқәшәаны аус анеицыру, алҵшәа ҟамлар ԥсыхәа шамоу иубартә иҟоуп. Рауль Џьопка-иԥа, даҽа зҵаарак, Аԥсны аҳәынҭқарра азыҳәан ихадоу ҳәа сгәы иаанаго Самырзаҟан. Гал араион аҿы сгәы иаанагоит, абыржәы нахыс аибажьара ҳаҟәыҵит ҳәа, убра ҳусқәа зегьы бзиоушәа, Гал иқәынхо зегь ҳара ҳуаажәлар ракәушәа. Шьҭа амцҳәара ҳаҟәыҵзар, ари нахысгьы хәыҷы-хәыҷла, даҽакала, аиаша мҩа хәыҷы-хәыҷла ҳақәлар ауеит ҳәа сгәы иаанагоит. Убрагьы, избанзар, дара есымша усҟакгьы ихьчаӡам. Насгьы иахьа уажәшьҭа изҭаху абрахь ирхьарԥшра шԥалшо? Инна, аԥхьан азҵаара анықәбыргылоз ибҳәеит, ҳауаажәлар ракәу, даҽа ҳәынҭқаррак иатәу. Ҳауаажәлар роуп, аха атәылауаҩра рымоуп даҽа ҳәынҭқаррак атәы. Избан ҳауаажәлар зысҳәо? Ҳарҭ ҳхылҵышьҭра, ҳаԥсуа милаҭ ирхылҵыз, ҳаԥсуа жәлақәа змоу рыбжеиҳара роуп. Иара ҳарҭ ҳахь ихынҳәырц азыҳәан иҟаҵатәуп даараӡа ирацәаӡаны аусқәа. Зегь раԥхьаӡа инаргылан, иахәҭоуп ҳәа исыԥхьаӡо, ашәарҭадаратә зҵаарақәа рынагӡара. Азакәан ишаҳәо ала ирызныҟәатәуп, ихьчатәуп. Урҭ иахьа уаҟа иқәынхо ауааԥсыра, дареи ҳареи зазинла еиҟарауа ауп арҭ азҵаарақәа рҿы. Избан дара рзыҳәан хазы азакәан аус ауа, ҳара ҳзыҳәан даҽакала аус ауа, ҳара ҳахьчо, дара амыхьчаӡо? Уи зызыҟаларои? Рызегь зинла ҳаиҟаразар, арҭ азҵаарақәа, аполитикатә зҵаарақәа ирызку азҵаарақәа рҟны ада, дара тәылауаҩра даҽа ҳәынҭқаррак атәы рымазар, уигь мап ацәаҳкӡом. Иаахтны усҟан ираҳҳәеит. Аха ҳаргьы ҳашҳәынҭқарроу удырыртә азыҳәан, иҭҵааны иҳамазароуп, шаҟа уаҩԥсы ықәынхо урҭ араионқәа рҿы, даҽа тәылауаҩрак змоу, хыԥхьаӡарала шаҟаҩ ыҟоу, ҳекономика азҵаарақәа рҿы ҳхы иабанӡаҳзархәо, ашәарҭадаратә зҵаарақәа рҿы арҭ ауааԥсыра иҳахәоума? Арҭ ҳусқәа рынагӡараҿы абри зегь уаҩҵас иҭҵааны иҳамазароуп. Уи аныҟаҳҵа, сгәы иаанагоит, даргьы ҳара ҳахь ишыхынҳәуа, дара ҳара ҳахь рызнеишьа даҽакала ишыҟало. Иара ҟамларгьы ԥсыхәа ҳамаӡам. Гәаартыла, иашарыла ҳрацәажәо ҳанҿынаҳха, абарҭ азҵаарақәа иаартны ианраҳҳәа ҳгәы иҭоу, абарҭ алхрақәа рҟны рхымҩаԥгашьа, иара азин змаз, алхрақәа рахь анеира, абжьыҭира змаз азин, рхыҽԥшра шаадырԥшыз иумбартә ҟамло иҟалеит. Ибзиоуп, иҭабуп, Рауль Џьумка-иԥа. Ҳара ҳхәыҷқәа, уажәы аибашьра ашьҭахь ииз ахәыҷқәа зегьы еиԥхыӡуеит, Аԥсны ахадарахь анеира, апрезидентра рҭахуп. Уара узеиԥхыӡуазеи 50 шықәса раԥхьа? Сзеиԥхыӡуаз ҳәа саиԥхыӡ аҩыза саламызт, аха ианакәызаалакгьы исҭахыз аиаша аус ацныҟәара. Уи ауп занааҭс иурист ҳасабла аҵарагьы сзалгаз, уи ауп нас аус зысуаз ашәарҭадаратә структураҿы, хеилак аҿы. Иахьагьы сгәы иаанагоит, аҭыԥ акәӡам ихадароу. Аҭыԥ аҟны инеиз, ииашарыла ижәлар дрызныҟәо иҿынеихар, убысҟаноуп иаргьы, иара иааникылаз аҭыԥгьы, иара ижәларгьы зегь рыла даҽакала адунеи ҳара ҳакәша-мыкәша иҟоу аҳәынҭқаррақәа ишҳахәаԥшуа, даҽакала иҳазныҟәо ианалаго. Усҟан ҳаҳәынҭқарра ҳаргылеит, ахьӡхоит. Аха иахьа, ухы-уԥсы, угәыла-ԥсыла иаҳҳәозар, уусурҭқәа зегь рахьынтә аусурҭа абоуҭахыз, иаҳҳәап, уара, аус ахьууқәа зегь рахьынтәи? Зехьынџьара сгәы зыбылуан. Избан акәзар, ауаа ракәын аус зцысуаз. Ауаа, иара угәра ганы аус уцыруа ианалагалак, шәҟәы еиқәшәаны аус аницәышәуа, еиҳау аус ыҟаӡам. Нас аиԥырҵра цәгьоуп. Избан акәзар, алҵшәақәа иҳамаз, ҳазҿыз, ҳажәлар ирыхәон ҳәа сгәы иаанагоит. Егьирахь, уахьыҟазаалакгьы, сахьынӡазбо, гәаартыла, закәанрыла аус ууа уҿыноухар, ианакәызаалакгьы ужәлар урыдыркылоит, иара аҭыԥ акәӡам зҵаара иахадараны иҟоу. Иара аҭыԥ аанызкылаз ихымҩаԥгашьа. Аиашара анакәха, аиашара инагӡаны, аиура ҟалома, анагӡара ҟалома, аԥсҭазаараҿы ацәгьа абзиа иахьеицу? Абзиа ахьыҟоу ацәгьагь ҟалоит. Аха абзиа еиҳазароуп ацәгьа аҵкьыс. Убри хықәкыс иҳамазароуп. Даҽа зҵаарак. Џьумка Ҳаџьым инарцәы мҩа дықәлаанӡа, исдыруеит, есышьыжь, ушьыжь убас иалагон, аҭел уасны игәабзиара узҵаауан. Иахьа ишԥалаго ушьыжь, умш ихшара шԥаҟоу? Уи иара иԥсҭазаара далҵит, аха ҳарҭ ҳҵакыра маҷӡам. Сара хаҭала, сашьа, сашьа ихылҵыз, са исхылҵыз рызегь иахьантәарак ихәлаанӡа иахьыҟоу изҿу издыруазароуп. Зегь реиҳа ауаҩы иузианамыжьуа арбану? Амцҳәара. Уара ухазыҳәан зегь реиҳа иуҭахым арбану? Ианухцәажәо иакәым. Зегь реиҳа Аԥсны нас уҟазарц абоуҭаху? Сыҟан ҳәан, уи уажәшьҭа уахь сшзымхынҳәуаз ҳәа здыруеит, аха сахьиз, сахьааӡаз сықалақь. Тҟәарчал. Сара издыруеит, уара ашәҟәы рацәаны уаԥхьон уаныхәыҷыз, аԥсуа литературагьы уаԥхьон. Ну, ианакәызаалакгьы ашәҟәы аԥхьара бзиа избон, иахьагьы аамҭа ансымоу саԥхьоит. Фазиль Искандер, Чехов иҩымҭақәа, ажәабжь кьаҿқәа, даараӡа ауаҩы иԥшра, ихаҿԥшра аазырԥшуа. Рызегь абарҭ иҵаулоу, ауаҩы иԥсҭазаара аазырԥшуа ҩымҭақәоуп ҳәа сгәы иаанагоит дара рнапы иҵырхыз. Даҽакы, аибашьра ахь ҳхынҳәуазар, минуҭкала, зегь реиҳа иузхымго ахҭыс иарбану? Аибашьраан авертолиот ааны иҳацәҭахаз рызегьы. Избан акәзар, Тҟәарчалнтә иҳашьҭыз, ҳарҭ иаҳбоз ауааԥсыра ракәын зегьы. Уара иахьа зегьыҵәҟьа нас ирҭахӡамызт, уара Аԥсны Ахадарахь уааир, убарҭ ауаа ироуҳәарц иуҭахузеи иахьа? Бызҵаара иашамзар ҟалап, сызҭаху, сызҭахым ҳәа. Нас аҳәынҭқарра Ахадарахь унеира? Уи аполитика усуп. Уи ицон аполитикатә еицлабра, аха ас ианыҟалах, аԥхьан ҳаналагоз исҳәаз ала еиҭах, уажәгьы еиҭах дара рахь ааԥхьара ҟасҵоит, ҳаидымгыларада ԥсыхәа ҳамаӡам, аус еицаҳамурада ԥсыхәа ҳамаӡам. Аус аҟынгьы иаҭаху ауааԥсыра, аԥышәа змоу, адырра змоу адгалан еицаҳуртә еиԥш иҟаҳҵароуп. Ани са исҭахуп ҳәа мацара акәымкәа, са исҭаху аласыгӡоит ҳәа акәымкәа, сара аԥара алызгоит ҳәа акәымкәа, иара аҳәынҭқарра иахәаша рызегь ҳаицәымшәакәан аус еицаҳур, убасҟаноуп алҵшәақәа аныҟало. Ари иаанагома иахьанатә ааԥхьара руҭоит ҳәа? Сара ааԥхьара рысҭоижьҭеи акыр ҵуеит. Алхрақәа иалагаанӡагь исҳәоз акакәын. Ҳаицәажәап, ҳаидтәалап. Уи акәын идызгалоз ԥыхьатәи еиҳабгьы. Аицәажәара ада ԥсыхәа шҳамам. Иацтәи аус критика зуа, уаҵәтәи аԥсҭазаара узыргылаӡом. Аԥхьаҟа узазхәыцӡом, аҭагылазаашьа иузеиӷьтәӡом. Убри азыҳәан иаҳхаҳмыршҭыроуп иҟаз, аха ҳзылацәажәаша азҵаарақәа уаҵәы ҳхы шԥамҩаԥаҳго, иарбан ҳәынҭқарроу иҳаргыло, ҳажәлар ҳампыҵамӡырц азыҳәан иҟаҵатәу аусқәа, абарҭ роуп излацәажәало. Абас ауп сгәаанагара шыҟоу. 102 шықәса зхыҵуаз быргк, 10 шықәса рыԥхьа сицәажәон, убас иҳәеит, Аԥсны Ахадарахьы ишԥанеиуаз ауаа? Ус иҳәон, ақыҭақәа, араионқәа рҟынтәи аӡаӡәа ила иалырхуан, амахәырҭа алҵуан, иҳәеит иара. Убарҭ нас иахьа еиҳа ицо, ицо, уантәи џьарак иааизаны, рызегьы дара-дара убрантәи иалеибахуан, ауаа ажәлар зегьы ирылаҵаны еицәҳауа, еисуа акәымкәа, иааидтәалан убра џьарак уадак аҿы итәаны, иҳәеит, дара-дара ԥибаҽуан, дара-дара алеибахуан, дара-дара еизааибагон, иҳәеит. Сара сахәаԥшит ателебатқәа, урҭгьы ицәгьан уҳәар алшаӡом, аха убас еиԥш иҟалар алшома, ҳара убас аҳәынҭқарра ахада далаҳхуа, дара-дара еицәажәо, еизааибаго, еиҿагылон акәымкәа, уҩыза ҟалашьа амоума? Ианакәызаалакгьы урҭ азҵаарақәа уанрылацәажәо, иҳамҳәар залшаӡом, ацивилизациа ԥхьаҟа ицеит. Ҳарҭ ҳдемократиатә процессқәа ҳара ҳхы иҭаҳҳәааз усӡам, ҳара иаҳхәыцыз усӡам. Уи адунеибжьара имҩаԥысуа усқәоуп, ҳаргьы ҳхы иаҳархәартә еиԥш, иара ибзиоу, ҳара иҳадаҳкылаша азҵаарақәа ҳрыцныҟәартә иҟаҳҵароуп. Иара абра ишыбҳәогь, издыруада, уи аҟынтәигьы ҳхы иаҳархәаша ауп, аха ауаажәлар дара рхәыцшьа, дара рдунеихәаԥшышьа абри алхрақәа аҟны имааԥшыр иауӡом. Ажәлар дара рлахьынҵа абри ала ирыӡбоит. Аха уи аимак-аиҿак ааннажьуеит зегь дроуп. Аха уи аимак-аиҿак ыҟамкәан ԥхьаҟа цашьа амаӡам. Зегьы бзиан, ишәҭыкакаҷны, акымзаракы цәҳарак ыҟаӡамкәан ҳәа уи аҩыза аҳәынҭқарра ыҟаӡам. Ианакәызаалакгьы аполитикатә усқәа рҿы имҩаԥысуеит арҭ аҩызцәа зҵаарақәа. Ҳара ҳҟынгьы уи аҩыза ыҟазароуп ҳәа сгәы иаанагоит, аха ҳа ҳазламилаҭу маҷуп. Абарҭ азҵаарақәа рхыԥхьаӡара ирмаҷтәуп. Ҳаилыхонаҵы аҳәынҭқарра ҳазмыргылар алшоит. Абарҭ ҳаилыхарақәа уаҩҵас ԥышәантәалан иҟаларц азыҳәан иҟаҵатәу маҷӡам. Ауааԥсыра иахьа изыргәаҟуа аусура, ауалафахәы, ахәыҷ-ааӡара, адемографиатә зҵаарақәа, абарҭ зегьы уаҩҵас амҩа иашо ианықәла, абарҭ аимак-аиҿак рхыԥхьаӡара иаҳа имаҷхоит. Хәышықәса рышьҭахь ҳшыҟало. Ишызбо, ихьыԥшым ҳәынҭқарран ишаанхо, аекономикатә ҭагылазаашьа уажә иҟоу аҵкьыс ишеиӷьу агәра згоит. Ҳсоциалтә ҭагылазаашьа ҳажәлар рзыҳәан аиҭакрақәа иеиҳахоит ҳәа сгәы иаанагоит. Ҳарҭ иахьа иҳамоу аҭагылазаашьа ҳзыхӡыӡаауа, ҳаԥсуа бызшәеи ҳдемографиеи даҽакала ишыҟало, ишеиӷьхо, даараӡа агәра згоит. Иҭабуп, уа ухаҭа акыр ҳауҳәар уҭахума? Аԥсуа телехәаԥшра аус зуа рызегьы ибзиаӡаны ирдыруазароуп. Аҳәынҭқарра, иара аидеологиа уаҩҵас ишаҭаху ацныҟәара. Аԥсуа телехәаԥшра аӡәы ишитәым, дхадазаргьы. Ахада ииҳәо акәӡам мацара иҟоу. Ажәлар. Ажәлар ирҳәо, ажәлар ринтерес. Са исазҵаан, схадоуп ҳәан, аԥсуа телехәаԥшраҟны сара исҭаху апрограммақәа рыда, са ирасҳәо ада уаҳа акгьы амкәан ианыҟала, уи аԥсуаа ртелехәаԥшра акәӡам. Уи усҟан изтәу аӡә иоуп. Абри аҩыза ҟамларц азы, уаҩҵас аԥхьаҟатәи аҭагылазаашьа аҽаԥсахырц азыҳәан, ирмазароуп уаҩҵас иҟоу аҭагылазаашьа, излароуеи, руалафахәы, рхатәы идеиақәа, рхатәы дунеихәаԥшышьа, аҳәынҭқарра иаԥырхагам рҟны азҵаарақәа рҿы анагӡара роур. Ишжурналистцәоу рхамышҭыкәан, аҳәынҭқарра аинтерес змоу аусқәа рҿы рхы аадырԥшыр, агәра згоит. Убысҟан аԥсуа телехәаԥшра ахьӡгьы даҽакала ишыҟало. Абзиарақәа шәзеиӷьасшьоит.